Khoi mun lhahsah nam nei khat pi tam. Khalai kho mi asang jep ma. A drop hung khat tin khoi khat le pha ji hi a. Hi phatna chunga kisong jia ahi. Natoh bei tahsan chu athisa. Ka sopite ho, mi khat touvin katahsan aume tihen lang, anatoh la um hih hen hile, ipi phatsahna ham? Hiche atahsan chun huhhing thei jintem? Sopi khat ahin, sopinu khat ahin, pon bei jing um hen, chule anikho aneh lhasam in um hen, nangho khat in amaho chu lungmong in chen lang, lumsan lang, vahset tan tiuvin, thil tilouvin um le chun aphatchomna ipi ham? Hiche banga chu tahsan jong anatoh bei a chu achanga athisa ahi. Ahin mi khat touvin, nangma natahsan aumin, keima kanatoh aume tinte, anatoh bei tahsan chu neivetsah temin, chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge. Nangman Pathen khat seh ahi ti natahsan e, aphai, thilha hon jong atahsan e, agina kihot hot ahiuve. Ahin mo, vom, mi gingcha lou, mi gingchang lou, nangman anatoh beija tahsan panna bei ahi chu nahet nom em? Ipu lui u Abraham in achapa Isaac maicham chunga lunghena apeh jenga ahile, hiche anatoh chu ama dinga chonphatna a kisima ahilou ham? Hichea chu tahsan chun anatoh chu ahua, chua tahsan chu natoh a kisuchamkim ahibouve. Hichea chu Abraham in Pathen atahsan in, chule ama dingin hichu chonphatnan akisim tan ahi. kiti Pathen lekhabua thu chu guitunga ahi. Chule ama chu Pathen jol min hi changa ahi. Natoh vanga mi chonpha tia kisim ahi. Tahsan jengseh vangin akipoi ti chu namu uve. Chule chutobang ma chu Rahab suhjohnu jong chun lamtham ho chu a-ina alhunsah a, chua lamchom danga asol manga ahile, hiche ama toh vanga chu amanu chu chonpha a kisima ahilou ham? Lhagao veiya tahsa athisa ahi banga chu natoh veiya tahsan chu athisa ahi. Thuseiya lei, kasopi ho, tamtah nahil in pang hih un, ajeh chu midang ho sanga eiho gihsa joh a mo ichan dingu chu heuvin, ajeh chu eiho ibonchauvin thil tamtah a ikipal jiuve. Thua kipalna neilou chu mi phachamkim ahi. Ama chu ati pumpia jong tuhtanga athua heithei ahi. Sakol khu ithunun theina dinga akama kamdal ivol le apumpia igotgotna a kiheithei ahi. Chule veuvin, kong innei jong khu lentah ahi. Chule hui hat nasatah in atol ahi. Ahivangin hichengpi chu ahehna neocha a chu aheh heipan agotna lamlama aheile ahi. Chutobanga chu lei jong hi tibah neocha khat ahi jeng vanga hoithona thu nasatah sei jia ahi. Veuvin, meithem halchan gamlen tah iti akahset ji hitam? Lei hi mei ahi, tibah ho chengse lah a, lei hi chonset dim vannoi leiset ahi. Hichun tipumpi hi asuhboh jia penpi hinkho lampi chevel kolna hi akahset jia, chule ama tahda mun neiya kajia ahi. Sa namkim, alhaleng va namkim, ganhing namkim, vahngoi thei ahi sohkei jin, mihem vahngoi jin ana um tauve. Ahin lei vang hi koiman avahngoi thei poi. Ama hi umthim theilou, gitlouna le thina gudimset ahi. Hiche chun Pakai le Apa chu ivahchoi jiuve. Hiche mama chun Pathen lima kisem mihem ho isamse jiuve. Gamsung khatseh a kon chun pachatna le sapsetna asuhkhom jin ahi. Kasopite ho, hichu achuti chu adol ahipoi. Tuina akohom khatseh a khu tui atui le akha, tui atui le akha putkhom ji em? Kasopite ho, theichang phunga olive ga thei a, chule lengpi guiya theichang ga thei jem? Chi tuiya konin jong tui tui asoh thei poi. Chunga kon chihna, nalah uva miching le lungthim them. Koi ham, ama chun chondih in, chule lungthim them le nunnem in ana toh vetsah hen. Ahinlah nalungsung uva kithangset hat le kilungdou nanei jou vang le thutah chu douna in kithang-at lou jen un. Thu jou jong sei hih hel un. Chutobang chihna lungthim them chu chunga kona hung kumlha a ahipoi. Leiset le tahsa a, chule Diabol a ahibouve. Kithangset le kilungdou umna a chu kinahna le lhamgitlouna umte ahi. Chunga kona hung kumlha a chihna lungthim them vang chu amasapen chu atheng ahi. Chule abana kichamdel, kitohdel a um nom, nunnem, houlungdam bei, mihepina le thilpha bol dimset, langneina bei hel le phatlhemna umlou hel ahi. Chule chambolte ho dinga kichamdel a chonphat ga kitu a ahi.